Bonjour a tutti, vous preghi premier de m'excusa de pas pusqui estre vengu en quei a casi me vautre. M'auria ben fa plaisir de retrouvar aquel custiero mio no che io aussi u d'entre Marsiglia e Tolon, como d'uni che sono aquí bessa e vasabu. Mai va chi les empace d'un mestier, sian dins una plena rintrada, e pas pusqui veni che io resti in Bretagna che è un po' loin, pa men de provinza. Empate pas que si ho fosse content de participar naquela jornada dedicada à la memória de Calendau, aquele obramatge de Mistral, e que voudria sobretot remerciar mon meu colega Jamie autor de m'haver convidat de prendre la paraula me vautra, su d'aquel tema que la venci ensemble, la lengua e l'identità din Calendau. Sabes que eu sou linguista, que es la question de lengua, que sabien pas en parlar, puleu pas trop mal que lo restant tan besai podria dire que qui fado. Adun, de que nous dit aquel tema, se lo regardan de proche din no calendau de Mistral. Crezi que la première causa que la fou ramenta se necessita que besai a co es clar per tutti aquí, es que calendau está escrit un peu como no seguido de mineio. Sabes como eu que le premieri regos daquel bel poema dient d'un chat enamorado, aro caidi la meu parado, e que vou parlar do pescare de Cassi, adun eu Mistral eu même fai l'uliam entre les dos poemes. E a co conto per nautre perché sus aquel sujet que si entrin en parlar, calendau a cause deja està di mantuncou, a cause pas noveu, ma besai utile de varamenta d'aquí, és un peu le complement de Mineia como enlusida de la province pantallado per Mistral per aquelli che gli encara fosse stacca da quel moment. Perché Mineia, sabes, sta un po' regardar per d'uni che là, un po' come un po' troppo estretamente liga alla province d'Orange e che defautava da quel cou une grande partie de la province, la partie de la province de la Mar, de la province d'Enfreterra, que és just et just aquello que Calendau va mettre en relevo. N'estem que parte de Cassi e que se'n va en jusqu'à l'Estelung, valent a dire el confin de la Conta de Nissa, e adun poi tutta la province entre, per fare curt, entre Marsilla e Niça, e un po' din lo país aquí darriere. A quel conto perché come vuol dire che un poema è un poema che ha per tocca di parlare dell'identità provinciale. Parlo pas che d'accordo, sicuro, è un poema, ma è un po' come mi è un biai di dire di che è la provincia e di ne fare il ritratto e il ritratto, come dire, un bel ritratto per menare al mondo di restare staccato delle immagini e di continuare della parola. La seconda cosa che mi sembra importante pensare un po' di rammentare também è di riguardare come Mistral parla della lingua in suo nome. Sabes che hi ha una grossa differenza entre le mots che impiega Mistral in sei poemi e ce che ha marcato din lo Tresor du Felibrige, su un gran dizionari. Din lo Tresor du Felibrige podes remarcar che lingua esempliare dei esempi che sono també lingua provençale o lingua d'or o lingua d'un endret, valent a dire che è un po' l'umor che curve tu. Hi ha també d'altres mots come langage, des mots come parlar, ma aquelli li retrovam pas din l'obra de Mistral che li impliega quasi escassament lingua, din l'obra poetica, vuol dire. Okay? Acò também marco que Mistral din sei poema cerco pas de raffinar sur la question de la lingua de sei parlar, de sau precis la lingua de Provença, la lingua d'un endret, la lingua d'or, la lingua de tot lo mieux de França. Acò din son obra és un peu, come dire, se'n va un peu de tutti i caire.
es di no dizionari che a marca de cau un po' mai precisa. Adun io se che mi si demanda es de veire se che la lingua nem faie mistra, quello nem parlavo, din za che poema de calendau. De segur, Calendau és un livre sur l'identità provençala e come va remarquer mon collègue Jean-Michel Auteur dans sa thèse sur Calendau, just et just, la lingua e l'endret de Monteleggen Venu sont les marques premières de son identità provençala. Em faccio pas che de tafula un po' di teste e di regardare dei proci. Beh, ma fisto nu l'ais un po' su di uno desoppido, perché la lingua è in cifra. Ne parlo gaire che tresco, in tutto il poema, la lingua, per dire una lingua come la lingua provençale, ne parlo che tresco. Il y a 3 o 4 mi rappelle plus, 3 o 4 momenti che impiega le même mot lingua, ma per parlare della cavo muligasso che aveva nella bocca, ma per parlare della lingua, di una lingua come quella che si vuole intendere parlare in qui, il y a che tresco. Alors, a che li tresco in quantità a co fa gaire. Em faccio pa che in qualità, sigur, se che ne di, es cucaren che picco, che adereleu. Alors, de che ne di, just di calendau. Conosces tutti, o quasi tutti, i passaggi che Mistral parla della lingua di calendau, ma volevo rammentare. Din lo premier camp, tre la debut, trobas aqueu rampeu que es fosse coneissu, amo de mon país, te que dardai es manifesta, e din sa lengua, e din sa gesto. E lo restant. E din sa lengua, nous a marcat aquí Mistral, valenta dire che ce che nous fa regardar de proci, est-ce que ce che li di è l'amo de son país, è un mot de l'epoca, e in cui diriam più gaire l'amo d'un país, ma podriam dire l'esprit, la cultura, tant si pas l'identità d'un país, d'ardaia si manifesta dins una lengua. Un po' per dire che hi ha già de province senza lingua provençala, che una causa forse importante, forse marcante per sapere ce che è la vida a la provençala, la pensata provençala, è la lingua. Hi havia qui nella regione Montesiu, in Bretagna, hi havia un moviment, hi ha qualche decenau d'anada, che aveva marcat sur les panneaux ou sur les murailles une phrase en breton que si mi rappelle ben es brezon ec brezepet, ce que vuol dire senso breton ge de Bretagna. Per dire che la lingua è cucaren de fois so important che è un po' come se lo, come dire, cordulada din lo restant del país e che senso la lingua be, è più il même país, va qui. Adon, ni aqueu pitjun passaggi, calendau nu tiro il vei sull'importanza della lingua per l'identità provençala. També un altre passatge Montaigne en parla, din lo can 4, forse conosciut també, che parla della lingua d'ò, en aquel moment, e che dice ancora, volevo citare, la lingua d'ò pa men fiero come toujours se n'en è vieu enco di pastre di marin. A son malastre gent de terra e de mar si han demuna fideu. Lengua d'amor seia darneri e de bastar a per sanseri, oras d'otteraturi mascla ton costà, e tant che lo mistrau feruge bramala din li roca, o ruge tapa la lengua bule ruge, car es tu la patria e tu la libertà. Così un biai de dire che a fosse marca, che si sta fosse remarca, en la lingua che es la patria, che es la libertà, retrouvant aquí lo tema de Mistral, quello nu die, qu'un peuple tombe esclave, c'était la langue de la clau qui dit cadenne ou des livres, c'est le même thème. Voudriez vous citer també, après pas d'accord, après pas d'aquella formule,
sabes besai che Emile Zola, che lo Provençal também, che lo Dasai, a publicat en 1966, au moment de l'expédition de Calendau, il rendu compte d'un journal que li dien Le Figaro, d'aquel temps, sabi pas trop c'est le même qu'en quei, n'avait pas trop aimé Zola, Le Figaro, mais il farait, a publicat un rendu compte, et dins aquel rendu compte, che li parlo de Mistrada che biai d'empula l'identità provençala, fai un po' una differenza entre, come dire, il contenuto d'idea d'aquel poema e sa beautà, la beautà della forma, la beautà della lingua. Et après pau d'aquelle formule, car es-tu la patrie, es-tu la libertà, Zola disait qu'il aurait rendu compte, a écrit à quoi. Quand on aime avec cette passion et cet emportement, on ne peut écrire que de beaux vers. C'est-à-dire que la force de l'estacament de Mistral a sa lingua es un país, l'humain a fare de beautà. E poi, lo trezeime cou din calendau que Mistral li parlo de la lengua es un endré completament diferent. Es din lo camp ve, e din lo camp ve es un moment que parlo de compagnons del dever. E aquí il y a une adresse on a quelli compagnons à la fondamento della compagnie, si può dire ainsi. E aquí va qui c'est che nous a marcat Mistral. Change la lingua o l'uteraire, i ha in sole Diu sian tutti fraire, restas fideu si aduraire, e de cor e de bras de mulas compagnon. Change la lingua e l'uteraire, i ha in sole Diu sian tutti fraire. Ce che vuol dire che crezi, è normal che l'aghe de lingue differenti sulla terra, sulle terraine, sulle isendre, sulle paesi, un po' dappertutto, una ricchezza di mantenere una lingua, mai che hi ha qualcuno che vai marcare, come dire, che gli uomini sono tutti insieme, è che hi ha qualcuno che vai in dessus da co, che è superiore a co, che è da maludio, da madio. Valent a dire que la religion és qualcosa encara mai fort que l'estacament a d'autres caus com la lengua. E sabes com eu que Mistral havia de sentiments religiosos també, com la marca mon meu col·lega Claude Malon din la biografia de Mistral que ha publicat il y a quelques années, un parell d'années, d'Arelai, ero pas, come dire, tan a capella Nicacò, Mistral mai, un paccio pa che, bon, da che uten, a così può comprendere che mai che in quei, havia un po' di sentimenti religiosi. E d'un per eu, e per parlare de cau importante per Provença da che uten, hi ha pas men la religione che passa la diversità di lingua. E va qui, tout ce che nous dit de la lingua Mistral di Calendau, valent a dire che in quantità, come aveva detto Tutesca, n'hi ha gaire, ma in qualità, avem pas men due strofe forse marcantes sulla lingua scritta per Mistral. Mai, voldríeu també vous faire remarcar que din calendau l'identitat és també autre causa que d'estre provençau o que, enfin, d'estre naïsu en Provença o que de parlar la lingua provençala. Dillo candès, Mistral a marca co. Rei de la pesca de la targa, dinta peitrin ardente larga, l'usan de la naziun provençala, galoi ven de flori. Non es lo nombre ni mai la guerra si escumbre, che tiro un país del sumbre, mai li franca la terra e li hommes reroi. Alors, de che nous dis aquí? Nous dis aquí che questa identità provençala si gruppo di incucaren che Mistral li mette la nazione provençala. A co è pas che siede, perché parla di una nazione che siede pas la nazione francese, même da che uten,
quasi un sacrilégio, ecco si fa pas di dire che hi ha un peuple corse, un peuple breton, une nation kanak o une nation provençale, sapete che tutti i giacobini ecco, li fa tombare negli estransi. Ad un de marcacò delle scrivere ecco, scucaren che ha des relèvs, et ecco vuol dire che est de la nation provençale è pas solament parlar lo provençal, és pas solament estre nation en provença, ma mena que ho ten, és també estre un caractère franc, libre, a vuol dire libre, d'estre un homme revoi che vai, come dire, per son biai de viere, per son destacament, e même visai per sa luce, per provença, marca concretament in la vida vidanto, come si dice, ce qui est que d'estre provençal. Per acabar, voudrieu també vous tirer a l'œil, aquò també se necessita, sur lo fa que la Cristian la podem també revirar. Eu mi siu un pou com aquò aquí grupar a regardar ce que hi ha sur la lengua din lo poema, ma podríem també revirar la qüestió i se dir que ce que seria interessant també és de regarder le poema de la lengua, et de regarder que, ou de remarquer que le poema eux-mêmes és un biais d'enlusir la lengua et que premièrement le fait d'être écrit en provençal, c'est que d'aquest temps, le cucaré che non pas straordinario, se tu scrivi dei poemi in provençal, ma dei poemi come co è pas tutti i giorni, e poi è un momento di, come sapete, della respirito, vale a dire, di mostrare che la lingua è una lingua come tutti gli altri e també soprattutto come quelli che non ha che li credono superiore, che li credono in dessus, come lo francese, di dire che siamo capaci di fare una bella letteratura in quella lingua. E també vale a dire che Mistral parla della lingua, ma també en escrivendo il poema in provençal da che ubiai, non dico carent sulla lingua d'un biais un po' come dire, senso va dire, va chi mi comprenesse. E per acabar, voudrieu vous llegir també en camai un pitjun escapolun do rendu compte de Zola sur le poème calendau di lo Figaro do 13 de février de 1967. Crezi che Zola ha ben comprès fin final, même se lo pas fulsament d'acord di me Mistral, ha ben comprès la tocco da che o poema, la tocco da che o projet d'écriture che va de Mireille, calendau, e poi che va continuare après. A écrit à quoi, vous le citez en français, c'est sûr. Il est à la fois un poète et un chef de parti, un linguiste et un révolutionnaire. Un poète et un chef de parti, un linguiste et un révolutionnaire. Perché il ne faut pas oublier també que la lingua del poema és una lingua druida, encara elle est drudida a respect de ce qu'elle havia dit Mireille, il y a encara de monuveu e è una lingua druida perché riccio, perché come sapete Mistral di tutto il suo opera ha impiegato, sta studiando mai di 14.000 mots differenti, che è spettaculoso, completamente spettaculoso, quello pensate che la maggior parte dei grandi autori francesi scrivono in 1500-2000 mots pas mai, cosa sta contando, se mi rappelli ben per Corneille o per Racine, un da quelli dus che scrivia, e 1500 mots. Mistral, 14.000 V6, se mi rappelli ben. È una lingua forse druda e si via il lavoro che fai per assaggiare de la mettere in rilievo, di fare un'opera d'arte qui. Adun, Iaco, e poi sapete che Mistral marcava delle note, spiegava dei mots, spiegava dei spiegava dei cavoli di storie també, e speraco che dice un poeta che ha fatto un poema, és un linguista perché ha travallato la lingua, qui l'ha adornato, l'ha celebrato, l'ha raffinato, e poi també és un chef de parti perché è io che meno la luce lo combat, aveva scritto la contessa un po' per
a pas la province contre la francésiment, contre une fois, c'est pour dire, c'est pour compara, Sabikako, Bessay est un peu butalulé, un peu loin, mais une vieille décolonisation de la province per pays, ou per une idée de la France qui ne respectait pas les régions, les provinces et donc la province. Chef d'une partie qui résistait au contre-accord. Et puis també un révolutionnaire qui nous dit là, parce que voulait changer les cas, voulait changer le monde, voulait penser une province qui soit pas tant indépendante que un peu plus libre de se gouverner et de son bien de vivre et de sa langue qui à quoi prendra també la forme du fédéralisme à un moment de la vie de Mistral et també une autre idée de la France que c'est pas un pays où si supposé être tutti essenzialmente tutti paliers parlant tutti la même langue do même bien et mangiant tutti paliers s'habillant tutti paliers mais que sia un pays fa des provinces différentes che caduna su name un po' particulier va chi perché il rivoluzionario e donc a che o calendario per acabar parlo gaire della lingua in quantità ma via un po' che si assaggiano come dire dei fusati di dinge di che il tema della lingua che la prende un po' per tutti les intrado possibili e beh ecco nous meno avei cresi tutta la portata da che il test che mai da cosa un test come Zola també va dire è un test di una grande beltà ma è un test che ha una grande puissance d'idée sur la langue, d'idée per la langue, et que ça, come dire, que ça a une marque importante dans le camin littéral et també le camin de lutte des Mistral, de Feli Bridge et des mouvements provinciaux de l'époque et d'après. Va qui c'est que io cresi che podia regardare a preparo della lingua dell'identità provinciale dins aquel poema che è il momento di s'incoraggiare tutti di leggi mai ecco va fare per allestire un po' se che vuol dire in quei che sa merito prun d'estre liegi e d'estre mai reliegi e donc d'estre celebra d'estre grammacia in quei a casi per un cou de mai e tant si pou cresi che lo fou esperar d'autri cou encara che vendrà. Va qui, vous gramassiu tutti e vous salut di ben.